Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele. Awa shemu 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 ashira debe, ayishebeleza itha jikelele ngo, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele, ayishebeleza itha jikelele ngo. Ashila debe, ayishebeleza itha jikelele. Laphi ingoma mntasemzini? Awa walolo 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 shemu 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 shemu. Babuyile bonke baseliphi isoka lami? Kusasa lusuku lwabalethu, Mhlambe isoka lami lisendleleni, baseliphi isoka lami? Mhlambe liyofika entathakusa, Babuyile bonke amadoda ekhaya, mhlambe isoka lami lisendleleni, baseliphi isoka lami? Mhlambe liyofika entathakusa, Mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe isoka lami lisendleleni, baseliphi isoka lami? Mhlambe liyofika entathakusa, Mhlambe lisendleleni, mhlambe isoka lami lisendleleni, mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe liyofika liphumile, mhlambe isoka lami lisendleleni, mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe isoka lami lisendleleni, mhlambe liyofika entathakusa, mhlambe ngiyamuza ebusuku yethi yena, mhlambe ngiyamuza entathakusa eqoqolethi ethi awudala dala eleke dala dala eleke awuvule wena mama uvulele awuvule wena mama uvulele usentathakusa lapho she abo abuyile bonke amadoda lapha ekhaya isoka lami lisendleleni, aseliphi isoka lami? Ashile liyofika entathakusa, abuyile wonke amadoda lapha ekhaya mhlambe isoka lami lisendleleni, abeliphi. Mhlawumbe uyofika entathakusa. Mhlambe uyofika entathakusa. Mhlawumbe lami lisendleleni. Mhlawumbe uyofika entathakusa. Laphi siyafisa simcela ukhisi ngo-Facebook zibala kaJadlalile ingoma yakho ngihlaba ithenga umqondo kaMessi ngisematopo apha engiqhambe khona ntaba okungoma ukuthi uzwakithi uba kontaba zikhala amanzi bawuthanda lo nyaka ngishiye phansi zonke induna zomculo ngabeka phansi ngasengithi mina ngase ngiphatha u-BMC ngabuya ngaphatha igcikane ngathi ba be bo bu bula sangoma lo nyaka kulo nyaka bafana bami ngifuna ukubona umuntu oyoma phambi kwami ngengoma ashila debeni shuni wendaba zasematopo ntombi zimvezela amathanga mazimpona zemqoshamela kodwa cishe ngayo bendlala ngoba mina sengiganiwe shila debeni wedlula kanjalo ntombi ziyafika soke izithandana phezulu esemankhulu ejabulisa umlewu jikelele meze udala nje phezulu entabeni zasematopo baleka abafana abancane ngengoma ashila debeni sho. I-Valentine namhlanje sengindisola mhlawumbe uyofika entathakusa. Mhlaka 14 namhlanje sengindisola muda mhlawumbe uyofika entathakusa. Mhlawumbe liyesisola mi BMC mhlawumbe liyesisola mi Ntombi Siyangifisa mhlawumbe liyesisola mhlawumbe isoka lami lisendleleni mhlawumbe liyofika entathakusa. So kanjalo mnganami esegcikalo mnganami awuthandi yini zozonke zajabula sidlala mfana uqede ngale nto enhle siyiqalile besoqala omama bethi hey lo mfana lo kodwa lo mfana lo hey wayeqatha ingane zethu endaweni sakhiwe ufohle bavaliwe bathi angele sidala kwampangeni kodwa ubonakala kufuneka zonke inkalo untethe lona abadala bezingela bazingela nje ababoni hamba le ntombi zamfisa kulo nyaka mnganami kulethu yeso angithi phela mphethe u-BMC lapha angiyacofacofa nje mfana awuthandi yini zazonke zajabula sidlala mfana ngampangeni kodwa ngale nto enhle isuqalile ivale mfana ivale.